i kanmah nawl loin a rak lutmi hna Arakan Army an si. Le nau hna Paletwa hi Paletwa ral tho hlah u tiah kan timi kum thong hnih le kum 17 May thla ninga ah keimah pumpak in atu i an hruaitu hna pahnih ka ton hna i Ṭhunmian nai le Ngiuṭhawng ka ton hna i kan ram ah kahnak tuah hlah u. Kahnak a um a si cun kan mipi an tli lai i rawl ei awk ngei lo, umnak ngei lo, si-ai ngei lo in tam tuk kan chuak lai, nan kan zohpiak fawn ṭung lai lo i nan duh cun Yakhain ram atu kan Chin ram atu hlah u tiah hmai tonh in ka rak chim cangmi hna a si. Kum sarih rau cang an ngai maw ti ngai lo. Anai 2024 ah Paletwa cu an lak i anmah i ukmi bantukin atu cu cuka hmun ah uknak an dirh. Uknak an dirh cu kan ram tinak si. Tax an lak. Tax an lakmi cu kan ram si tinak si. Sianginn ah an holh lawng nan hman lai tiah an holh lawng hmanter hna. An national anthem an miphun hla an sakter hna. Cu bantuk cun cu kan ram a simi Paletwa cu an tuah cuahmah. Cu lawng hlah, Matupi an hung kai rih. Matupi ummi an kainak lam vialte i khuanu khuapa hna an i di ummi vialte an bo dih, an thil an lak dih, an bukbau vialte an lak dih, an caw, an vok, an ar vialte an tha dih. Cucu kan ram chungah a ra cuahmah i hiti i inn cu si kho lo, so u, ra hlah u, kai hlah u, hi kan ram si hi. Nan ram ah va tu ve u, kan ram hi kanmah nih kan tuk kho ko tiah bia phun tampi in le a herhmi channel paoh kan chim dih i cu zong cu an ngai lo caah atu hi ral kan i tu cuahmah. Zeitluk dan dah a rauh lai ti kan thei lo. Kan ram chung an chuah hlan lo cu ral cu kan tuk lai. Ule nau hna, kan miphun hloh ding in le kan ram anmah ram a ser ding in ral a kan hranhmi kan si caah cu doh ding cu nang le kei ṭuanvo kan ngei. Cucaah cun Mirang nih an rak kan do i hramhram an rak kan lakmi dah ti lo cun tutan i Yakhai ral an kan hranhmi hi a voi hnihnak si. Mirang, Yakhai. Caan Yakhai miphun vialte kan hua hna lo asinain Arakan Army nih an tuahmi a bawmmi hna le cu hna sin aa telmi kha cu nihin kan i kahnak chung khan an i tel ti kha hika hin van langhter ka duh. Kan miphun pi in kan ṭang lai i cu ral pahnih cu kan tei lai tiah zumhnak kan ngei. A nungmi Pathian a biami kan si. Kan miphun vialte nih kan ram nge ah zeitik hmanh ah kan sung lai lo ti kha kan zapi lungthin chungah a nungmi si. Atu zongah kan ral donak ah kan, kan ral a simi hna an thi cuahmah. Kannih zong zeimawzat cu kan um ve ko e, sinain tahchun ahcun kanmah nak a let a let a let in an thi, a let a let in hma a pumi an tam. Kan ram chung lawnglawng ah Yakhai ralkap pawl a thimi hi 700 hrawng a si lai tiah kan zumh. 700 hrawng mu. A thimi hmanh khaza an um si ahcun hma a pumi cu a let thum a tlawm bik an si lai i thong hnih thong thum rong hma an pu lai. Cucu a fiang. Cacun a sau deuhdeuh lai, cu bantuk cu an tuar deuhdeuh lai. Kan miphun nih kan ram kan sunghnak hnga lo kan zapi te nih ṭuanvo lak ding kha hika hin voi nih tuanbia nih a kan khinmi le kan miphun nih a kan khinmi ṭuanvo kan ngei ti kha nan zapi te nih van i fian ding ah ka van langhter. Pahnihnak kan domi cu kanmah ram chung i kanmah nawl loin a rak lutmi hna Arakan Army an si. Le nau hna, Paletwa hi Paletwa ral tho hlah u tiah kan timi kum thong hnih le kum 17 May thla ninga ah keimah pumpak in atu i an hruaitu hna pahnih ka ton hna i Ṭhunmian nai le Ngiuṭhawng ka ton hna i kan ram ah kahnak tuah hlah u. Kahnak a um a si ahcun kan mipi an tli lai i rawl ei awk ngei lo, umnak ngei lo, si-ai ngei lo in tam tuk kan chuak lai, nan kan zohpiak fawn ṭung lai lo i nan duh cun Yakhain ram atu kan Chin ram atu hlah u tiah hmai tonh in ka rak chim cangmi hna a si. Kum sarih rau cang an ngai maw ti ngai lo. Anai 2024 ah Paletwa cu an lak i anmah i ukmi bantukin atu cu cuka hmun ah uknak an dirh. Uknak an dirh cu kan ram tinak si. Tax an lak. Tax an lakmi cu kan ram si tinak si. Sianginn ah an holh lawng nan hman lai tiah an holh lawng hmanter hna. An national anthem an miphun hla an sakter hna. Cu bantuk cun cu kan ram a simi Paletwa cu an tuah cuahmah. Cu lawng hlah, Matupi an hung kai rih. Matupi ummi an kainak lam vialte i khuanu khuapa hna an i di ummi vialte an bo dih, an thil an lak dih, an bukbau vialte an lak dih, an caw, an vok, an ar vialte an tha dih. Cucu kan ram chungah a ra cuahmah i hiti i inn cu si kho lo, so u, ra hlah u, kai hlah u, hi kan ram si hi. Nan ram ah va tu ve u, kan ram hi kanmah nih kan tuk kho ko tiah bia phun tampi in le a herhmi channel paoh kan chim dih i cu zong cu an ngai lo caah atu hi ral kan i tu cuahmah. Zeitluk dan dah a rauh lai ti kan thei lo. Kan ram chungah an chuah hlan lo cu ral cu kan tuk lai. U le nau hna, kan miphun hloh ding in le kan ram anmah ram a ser ding in ral a kan hranhmi kan si caah cu doh ding cu nang le kei ṭuanvo kan ngei. Cucaah cun Mirang nih an rak kan do i hramhram an rak kan lakmi dah ti lo cun tutan i Yakhai ral an kan hranhmi hi a voi hnihnak a si. Mirang, Yakhai. Caan Yakhai miphun vialte kan hua hna lo asinain Arakan Army nih an tuahmi a bawmmi hna le cu hna sin aa telmi kha cu nihin kan i kahnak chung khan an i tel ti kha hika hin van langhter ka duh. Kan miphun pi in kan ṭang lai i cu ral pahnih cu kan tei lai tiah zumhnak kan ngei. A nungmi Pathian a biami kan si. Kan miphun vialte nih kan ram nge ah zeitik hmanh ah kan sung lai lo ti kha kan zapi lungthin chungah a nungmi si. Atu zongah kan ral donak ah kan, kan ral a simi hna an thi cuahmah. Kannih zong zeimawzat cu kan um ve ko e, sinain tahchun ahcun kanmah nak a let a let a let in an thi, a let a let in hma a pumi an tam. Kan ram chung lawnglawng ah Yakhai ralkap pawl a thimi hi 700 hrawng a si lai tiah kan zumh. 700 hrawng mu. A thimi hmanh khaza an um si ahcun hma a pumi cu a let thum a tlawm bik an si lai i thong hnih thong thum rong hma an pu lai. Cucu a fiang. Cacun a sau deuhdeuh lai, cu bantuk cu an tuar deuhdeuh lai. Kan miphun nih kan ram kan sunghnak hnga lo kan zapi te nih ṭuanvo lak ding kha hika hin voi nih tuanbia nih a kan khinhmi le kan miphun nih a kan khinhmi ṭuanvo kan ngei ti kha nan zapi te nih van i fian ding ah ka van langhter.